Bonjour à tous, ici Ahmed Amin, bienvenue sur la chaîne Les Tutoriels d'Amin. Dans cette vidéo, je vais vous expliquer pas à pas comment modifier une couleur dans une photo sur Adobe Photoshop CC. Vous pouvez télécharger toutes les ressources que j'ai utilisées pour réaliser ce tutoriel, je vous ai mis les liens dans la description. Si cette vidéo ça vous a plu, n'hésitez pas à me laisser un pouce bleu, ça permettra à la vidéo d'être plus référencée et de continuer à vous proposer du contenu de plus en plus qualitatif. N'oubliez pas non plus à vous abonner à la chaîne et à activer la cloche pour recevoir les dernières notifications concernant mes nouvelles vidéos. Pour modifier une couleur dans une photo, il faut passer par 3 étapes. Première étape, créer un calque teinte saturation. Deuxième étape, choisir la couleur à modifier et configurer les paramètres du calque teinte saturation. Troisième étape, exporter la photo modifiée. Alors, on commence bien sûr par ouvrir Photoshop. Je vous ai choisi 3 photos différentes. On commence par la Mercedes bleue, on va modifier sa couleur. Pour ce faire, on clique sur l'icône masque de réglage. Dans le menu contextuel, on choisit teinte saturation. Une fois le masque créé, dans le panneau propriétés, on clique sur la petite main et on choisit la couleur à modifier. Pour notre cas, c'est le bleu. Remarque. La couleur de notre voiture est un dégradé du bleu, du plus foncé au moins foncé. Alors, quoi choisir? On choisira toujours une couleur bien bleue, ni trop illuminée, ni trop sombre. Une fois fait, on change la teinte du bleu au rouge. On remarque que quelques zones restent en bleu sur la voiture. Pour colorier ces zones, on augmente l'intervalle de sélection de couleurs. On augmente la teinte rouge. Et on augmente une autre fois l'intervalle de sélection de couleurs. Très bien. Notre voiture a une superbe couleur rouge, même au niveau des éclairages intenses. Maintenant, on peut changer la couleur comme bon nous semble, et cela en modifiant la teinte. De ma part, j'aime la couleur verte. Si vous n'êtes pas satisfait de la teinte obtenue, vous pouvez modifier les paramètres saturation et luminosité. Je trouve que la photo originale est bien saturée et illuminée, donc j'utilise pas ces paramètres. La deuxième photo que je vous ai choisie est celle d'un van bleu un petit peu rouillé. Alors, de la même manière, on clique sur l'icône masque de réglage. Dans le menu contextuel, on choisit teinte saturation. Une fois le masque créé, dans le panneau propriétés, on clique sur la petite main et on choisit la couleur à modifier. N'oubliez pas de choisir toujours une couleur ni trop illuminée ni trop sombre. Une fois c'est fait, on change la teinte du bleu au rouge. On remarque que quelques zones restent en bleu sur le van, surtout autour de la rouille. Pour colorier ces zones, on doit augmenter l'intervalle de sélection de couleurs. On change la teinte vers le rouge une autre fois pour bien distinguer s'il reste des zones bleues. Très bien, il n'y a pas de zone bleue, tout est en rouge. Maintenant, on peut changer la couleur du van comme bon nous semble. Et cela en modifiant la teinte. Si vous n'êtes pas satisfait de la teinte obtenue, vous pouvez modifier les paramètres saturation et luminosité. Astuce. Pour les personnes qui cherchent à appliquer une couleur noire, c'est très simple. On réduit la luminosité à -100. Notre dernière photo est celle d'un joueur de football américain. On va modifier la couleur de ses vêtements. On commence par créer un masque de réglage de type teinte saturation. Dans le panneau propriétés, on clique sur la petite main et on choisit la couleur à modifier. On change la teinte du bleu au rouge. Quelques zones restent en bleu sur le casque, surtout dans l'éclair. Pour remédier à cela, on augmente l'intervalle de sélection de couleurs. Très bien. Les zones bleues dans l'éclair sont devenues rouges. Maintenant, on peut changer la couleur des vêtements comme bon nous semble, et cela en modifiant la teinte. Je reste sur la couleur verte.
On remarque que les vêtements du deuxième joueur et le registre de l'entraîneur ainsi que toutes les choses en bleu dans la photo ont changé. Pour rester seulement sur les vêtements du premier joueur, on va faire une petite manip. On reste sur le calque de réglage, on clique sur le menu Images, Réglages, Négatif ou bien la combinaison de touches CTRL-I. Puis, on va appliquer notre teinte verte sur les vêtements du premier joueur. Pour ce faire, on choisit l'outil pinceau, on augmente l'épaisseur du pinceau à 200 et on s'assure que la couleur du premier plan est en blanc et on commence à colorier le casque et les vêtements du premier joueur. Une fois terminé, on réduit l'épaisseur du pinceau à 20. Avec l'outil Zoom, on agrandit les zones où il y a des déversements de la couleur verte. On modifie la couleur du premier plan en noir et on sélectionne l'outil pinceau pour effacer les déversements de la couleur verte. On inspecte la photo en sélectionnant l'outil main pour identifier les zones non colorées. Avec l'outil pinceau et en mettant le premier plan à blanc, on colore les endroits non colorés. Une fois terminé, on pourra changer la couleur des vêtements comme bon nous semble. De ma part, je choisis un vert plutôt foncé. Pour cela, on modifie les paramètres teinte, saturation et luminosité. Une fois notre couleur obtenue, on exporte notre photo. Fichier, exportation, exportation rapide au format PNG. Vous pouvez avoir n'importe quelle couleur en modifiant les trois paramètres teinte, saturation et luminosité. On peut avoir la couleur jaune, la couleur violet, la couleur noire, et la couleur grenat, et d'autres couleurs. Maintenant, si on veut changer la couleur des vêtements du deuxième joueur, comment faire? Eh bien, c'est très simple. On refait les mêmes manips précédentes. On crée un masque de réglage de type teinte saturation. Dans le panneau propriétés, on clique sur la petite main et on choisit la couleur à modifier. On change la teinte du bleu au rouge pour identifier les zones qui restent bleues. On augmente l'intervalle de sélection de couleurs. Très bien. Maintenant, on peut changer la couleur des vêtements comme bon nous semble. Et cela en modifiant la teinte, la saturation et la luminosité. De ma part, je trouve que la photo est bien saturée et illuminée. Donc, j'utilise pas ces paramètres. On remarque que le registre de l'entraîneur ainsi que toutes les choses en bleu dans la photo ont changé du bleu au vert. Pour remédier à cela, on reste sur le calque de réglage, on clique sur le menu Images, Réglages,
négatif ou bien la combinaison de touches CTRL-I pour passer au mode négatif. On choisit l'outil pinceau, on augmente l'épaisseur du pinceau à 100 et on s'assure que la couleur du premier plan est en blanc. Et on commence à colorer le casque et les vêtements du deuxième joueur. Avec l'outil Zoom, on vérifie s'il n'y a pas de déversement de couleur. Maintenant, vous pouvez avoir n'importe quelle couleur en modifiant la teinte. Si vous avez des questions, n'hésitez surtout pas en commentaire et pourquoi pas me donner des conseils. Je vous laisse avec les photos de quelques couleurs appliquées sur le premier joueur.